ti panagsanay dagiti overseas Filipino worker kan solo parent iti ili ti Solsona pangga pa iti vermicomposting. Segon kan Mayor Joseph De Lara daytoy kat maysa nga livelihood program nga mangipaay karay ti umili ti pamasragan babaen ti panagtaraken karay ti alinta nga balin mausar kas organic fertilizer. Iti vermiculture data, ado di iti pinag-training ko nang Ronald gitay OFW kada di gitay solo parent. Tapno ti kasta adda mo pangrugyanda. Kaya detoy agbaling nga livelihood program da. Kaya makatulong da para kadigay organic nga mula. Imunan nga inbatan ni De Lara, kalikagom ti lokal na gobyerno nga biyagan na ti vermiculture ti lugar da nang rona kadakkel tinaipay na karagiti umili. Inay na makatulong pay madalusan ti aglawlaw, gapo ta mabali na kanan ti alinta dagiti nagimarita na bulong kinatang kanda duma nga biodegradable waste. Kunana nga mangyalokar da iti pondo nga mausar nga paggatang karay ti alinta kan may bunong daytoy karagiti umili. May palagip nga ditawon 2013 ti muna nga pan na kay robuat tinaso nga programa iti ili ti Solsona. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM.